Governu Portugal fó ona servisu ba timoroan sira iha Portugal ho osan euro 4 ba servisu oras 1 nian no fasilita sira ne'ebé moras ba halo tratamentu iha ospitál. Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Faustino da Costa, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa selebrasaun misa aniversáriu padroeiru F-FDTL iha Katedrál Dili. Ha'u depois de soru ita-nia señora embaixadora ho ministru hanesan ekipa espirituál ninian, sira. Situasaun rua ke tuir loos, labele di'ak, labele. Ida, sira ne'ebé toba iha jardín laran ou moras, embaixada ho governu portugés buka solusaun fasilita lori ba ospitál para halo tratamentu. Bainhira to'o iha ospitál, médiku sira haruka nia baixa, kalan nia halai lakon tiha, aban mosu fila fali ba toba iha jardín. Ne'e buat ne'e tuir loos. Rua, sira lubun ne'ebé governu fó ona servisu, haruka servisu ba kompañia sira ho kada oras 1 euro 4. Depois de servisu tiha oras 1, oras 2, lakohi tiha. Ida-ne'e la'ós ami servisu, la'ós ida-ne'e servisu ne'e la merese ba ami, ami. Entaun, situasaun hirak ne'e hanoin ne'e. Ita-nia embaixada, tantu governu portugés esforsu, mas para Komisáriu Faustino mós informa, Portugal foin rekoñese loloos bainhira Timor-Leste selebra restaurasaun independénsia 20 de Maio ba dala 20. Portugal nunka sei hanoin atu halo saida ba timoroan sira. Sira dehan, Portugal nunka rekoñese Indonézia kuandu mai okupa ita. Sira nafatin dehan katak Timor sei hola parte Portugal ninia administrasaun. So sira foin rekoñese loloos kuandu ita restaura ita-nia independénsia dia 20 de Maio. Entaun, sira dehan Timor sai. Mas antes ida-ne'e, populasaun hotu-hotu ne'ebé moris, inklui sira ne'ebé bá, moris antes 20 de Maio 2002, konsidera sidadaun portugés. La iha saida ba sira atu deporta, ema sira fila. Kuaze fulan tolu ikus, timoroan rihun ida resin mak tama ba Portugal, toba iha jardín, tanba la iha fatin ba sira. Maibé governu portugés no Embaixada Timor-Leste iha Portugal, ho esforsu lubuk, identifika timoroan sira kuaze 600, hodi solusiona problema balun. Tanba ne'e ba timoroan hotu, atu tama iha ema nia rai, tenke iha disiplina, kumpre regras no lei. Reportajen Ada Xavier, Televizaun Timor Post.